Ҫитес ҫул Чӑваш Енре вӑрманта ӗҫлемелли тимӗр утсем кӑларма пуҫлӗҫ. Вӗсем хальхи тракторсенчен ҫаврӑнӑҫуллӑрах, меллӗрех пулмалла. Хуҫалӑх ӗҫӗсемпе пӗрлех вут-ҫулӑмпа витӗмлӗрех кӗрешме пулӑшмалла. Тимӗр утсем туянма республикӑра ятарлӑ программа пулӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пӗлтерчӗ. Кунта вӑрман ӗҫченӗсен кунне паллӑ турӗҫ. Вӑрман патшаран та пуян. Вӑл кашкӑра ҫеҫ мар, ҫынна та тӑрантарать, тесе авалтан ахальтен каламан. Вӑрманпа юнашар пурӑнакан нихӑҫан та выҫӑ вилмен. Чӑнах та, вӑрман ҫитерет, ӑшӑтать, сиплет. Унӑн пуянлӑхӗпе тӗрӗс-тӗкел кӑна усӑ курмалла. Кашни вӑрман ӗҫченӗ ҫакна тӗпе хурать. Вӑрнарсем, сӑмахран, така кӑмпипе мухтанаҫҫӗ. Сакӑршар, вуншар килограмм пулать. Пӗр кӑмпи? Пӗр кӑмпи. Пӗр мӑйӑх пӗрре татрӑм кӑҫал пӗр кӑмпа. Барал усӑлли? Вӑл усӑллӑ вӑл женский темскер амаль тӑваҫ типӗтсе. Я вуна типӗтеп. Типӗтеп те вара сӗтпе пӗҫереп те. Ҫемҫе кӑмпа мар пӗҫерсессӗн хытӑ нӑтӑрт-нӑтӑрт туса чӑмласа ҫиен. Питӗ тутлӑ пулать. Паллах, вӑрман кӑмпапа кӑна пуян мар. Канаш вӑрман хуҫалӑхӗнче, тӗслӗхрен, тӗрлӗ курӑк пухаҫҫӗ. Пухаҫҫӗ кӑна мар, вӗсенчен хӑйсемех чей хатӗрлеҫҫӗ. Килте хӑнӑхтарнӑ пӗчӗк шарӑн ҫунаттисене касса килте чӗпе кӑлараҫ. Кӑлараҫ-и? Да. Нумай кӑлараҫҫӗ вара? Хӑҫан мӗнле, вунпилӗкшер, вуннӑшер. Ну, ҫанталӑкран килет. Кӑҫал лайӑх тухрӗ, кӑҫал ҫанталӑк ӑшӑ пулчӗ. Кӑмпа, курӑк, ҫырла, чӗрчунсем. Вӑрман пуянлӑхне усӑ курма кӑна мар, упрама та пӗлмелле. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерстви ятарлӑ техника туянать. Кӑҫал кӑна йывӑр тиевлӗ тӑхӑр автомашина тата тӑватӑ трактор илсе килнӗ. Вӗр ҫӗнӗ тимӗр ут ҫине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та лармасӑр чӑтаймарӗ. Унчченхи ресурссемпе танлаштарсан пачах та урӑх машин. Паянхи шайра тунӑ стандартсемпе машина питӗ аван. Вӑйӗ те пур чувствуется. Вӑрман валли питӗ лайӑх шутлать. Вӑрман валли питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен тӗрлӗ ҫӗре кӗрсе тухма пулать. Ну, вот пилӗк ҫын, ултӑ ҫын таран ҫын ларма пулать. Курав хыҫҫӑн вӑрман хуҫалӑх ӗҫченӗсен спартакиади пуҫланчӗ. Вӑл виҫӗ тупӑшуран тӑрать. Хупӑ тӑрӑх йывӑҫа палласа илесси, палӑртнӑ вырӑна шыраса тупасси тата пӗрлештернӗ эстафета. Пӗрене урлӑ чупса каҫмалла, ҫук пушара сӳнтермелле, савӑта шывпа тултармалла, чӑрӑш йӗкелне витрене лектермелле, михӗ тӑхӑнса чупмалла тата ытти те. Пӗрлештернӗ эстафетӑн пӗр тӗрӗслевӗ вутӑ ҫурасси. Пиртен кашниех ялта пурӑнакансем сахал мар вутӑ ҫурса курнӑ. Эпӗ те хам вӑя тӗрӗслесе пӑхма шутларӑм. Тӗрӗслевпе вутта тӑватӑ пая пайламалла. Эпӗ те пайларӑм тӑватӑ пая. Професси уявӗнче палӑрнисен шутӗнче Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗ Альбина Надеждина та пулчӗ. Вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӑрманҫи хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Ку тытӑмра Альбина Арсентьевна 40 ҫула яхӑн ӗҫлет. Ман атте ача чухне кастӑвап вӑрманпа питӗ туслӑ пулнӑ. Вот ҫавӑнтан юлнӑ, наверное. Пирӗн вӑрман ҫинче ӗҫ питӗ нумай. Вӑрманне лартмалла, ӳстермелле, пӗчӗк ачана пӑхса пӑхнӑ пекех пӑхса усрамалла. Вӑрман – ҫӗр чӑмӑрӗн ӳпки те. Вӑл пире таса сывлӑшпа тивӗҫтерет. Ҫут ҫанталӑкӑн ытти пуянлӑхӗ пекех ӑна та типтерлӗ усӑ курма пӗлмелле, теҫҫӗ вӑрманҫӑсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.